Ar líne nach úsáideann muintir as hÉireann ar chor ar bith ach i gcomhair daoine as an arm, arm Meiriceá, ag eitilt as an Meánoirthear ar ais go dtí ar ais go dtí na Stáit Aontaithe. Níl aon duine gortaithe agus níl sé cinnte cé an méid damáiste atá dhéanta ach bhí sé réidh chun taisteal agus bhí sé ag taisteal thar an rúnbhóthar nuair a chonaic duine éigin tine as, ní hé san eitleán chéanna ach as na rothraí agus an landing gear atá ann. Cuireadh stop leis an eitilt, na seirbhísí slándála, gach duine as an eitleán, níos mó ná 200, or beagáinín 200 as an eitleán, an chuid is mó dóibh as arm Saighdiúirí Meiriceánacha. Meiriceá agus ar ais go dtí, ach tá stad tobann tagtha ar ins an trácht go léir as Aerfort na Sionainne, an-chuid paisinéirí an-ghnóthach mar paisinéirí ag dul ar laethanta saoire agus na heitiltí na gnáth-eitiltí go dtí áiteanna mar Heathrow agus rudaí mar sin, stop tagtha le gach rud. Céard is cóir do dhaoine a dhéanamh mar sin, aon duine a bhí ceaptha eitilt amach as Aerfort na Sionainne inniu? Bhuel, nuair a tarlaíonn eachtraí mar seo go minic, ní tharlaíonn siad go minic in Aerfort na Sionainne ach tá húdaráisí an airport, is gnáthrud é eitleán atá briste síos a thógáil as an rúnbhóthar agus gach rud a chur i gceart. Tarlaíonn sé i gcónaí le eachtraí le aimsir nó rudaí mar sin agus ceapaim féin go mbeidh rudaí ar ais mar a gnáth i gceann uair a chloig nó uair a chloig go leith. Ina dhiaidh sin beidh sé níos trioblóideach i gcomhair na paisinéirí mar caithfidh siad an eitleán seo a chur ar an talamh agus eitleán eile a fháil isteach chun iad a iompar ach mar a dúirt mé níl aon as Éirinn ins an dream sin. Agus aon duine a bhí le n-eitilt as Aerfort na Sionainne inniu, tá sé dhá chomhairliú dhóibh dhul i dteagmháil lena n-aerlíne agus ráiteas eisithe ar ball beag ag Grúpa an Aerfoirt, Grúpa Aerfort na Sionainne, go mbeidh siadsan ag tabhairt tuilleadh eolais ar a leathanach giolcaireachta ag 9 a chlog, go mbeidh ráiteas ag teacht amach ag an bpointe sin faoi céard atá ag tarlú agus cén staid ag a bhfuil cúrsaí. Ach faoi láthair, stop curtha le eitiltí isteach 's amach go hAerfort na Sionainne mar gheall ar an eachtra sin a tharla níos túisce.